Molweni zihlobo zam, ndivuyiswa yilento uba sizawukhula sonke elizwini likaThixo. Kubhaliwe wathi uYesu kuye, ndim uvuko, ndim ubomi, lowo ukholwayo kum nokuba bethe wafa wodla ubomi. Masifunde izwi uYohane 15:5. Umdiliya ndim, nina ningamasebe. Lowo uhleli kum ndibe mna ndihleli kuye, yena uthwala isiqhamo esininzi, ngokuba ningeni kum aninakwenza nto. Loo nto ithi asinto yanto ngaphandle kukaYesu Kristu. Lonke ixesha sishiyiwe, senza izono, siwele esonweni, sikhukhuliswe moya welilizwe, usikhukhulisele esihogweni. Loo nto uYesu Kristu wasishiya namazwi akhe. Xa sibambe izwi lakhe sifana noba sibambe yena, ngoba yena nelizwi lakhe uyafana, alisoze lidlule izwi lakhe njenganaye engasoze adlule. Athi xa ethetha ngelizwi lakhe, indoda ewabambayo amazwi am ndiyifanisa nendoda eyingqondi eyayakha indlu yayo, yayakhela phezu kolwalwa. Zafika imvula, zafika izikhukhula zabetha kuloo ndlu ayawa, yafika imimoya yabetha kuloo ndlu ayawa, ngoba ibiyakhelwe edwaleni. Izwi lakhe kuYesu leli lisizisela umoya oyingcwele, ngoba wathetha ngomoya oyingcwele uba ngezwi lakhe uba umoya oyingcwele uyeza. Umoya oyingcwele wabakhona emhlabeni osincedayo ukuba sigqobhozele siyofika ezulwini lesithathu phambi kobuso bukaThixo. Uyabona ke apha ezulwini lokuqala kulapho khona kukhona uSathani, kulapho kukhona khona amadimoni, kulapho kukhona khona izangoma, kulapho khona konke nje ukungcolo, betsho ngelight efana nekanobenge encane, betsho ngelight yeziporho. Kulapho athi xa ethetha ngalo unantsika uPawulos uthi asibambananga nanyama nagazi, kodwa sibambene nemimoya neziphathamandla zasemkhathini. Kulapho kuSathani athi asivalele khona uba singadluleli kweli lesithathu, asikhumbuze amatyala ethu uba asifanelanga ukuvela phambi kwakhe uJehova. Yilento uThixo esishiye nelizwi elithi akasazikhumbuli izono zethu, akasawukhumbuli ukungalungi kwethu. NoYesu wasishiya namazwi athi xa sicela sibowazi ba loo nto esiyicelayo sesiyifumene. Loo nto efuna uba xa sicela uxolelwa lwezono sazi uba sesixolelwe izono. Loo nto iyasinceda ukuba sigqobhozele siphumele kwizulu lesibini, apho kuyiparadisi kaThixo, apho kukho khona abantu bakaThixo abangcwele, kukho khona neengilosi zikaThixo. Sidlule apho siyotsho kwizulu lesithathu, ihloni kaThixo inantsika ke ngoku ingcwele yengcwele yamanyanyani. Kulapho sixa sesifikile phambi kwaThixo sithethe amazwi sinamandla, ngoba sisemandleni kaThixo, sithethe egameni likaYesu Kristu amazwi ingelosi eziwaphulaphulayo ziwenze. Kulapho sikwazi ukuthi sithi intaba mayisuke iyomile olwandle isimamele, ngoba sisemandleni, sithethe egunyeni likaThixo wethu. Ingelosi ke zinintsi apha emhlabeni, njengoba umprofeti wathi uba makavulwe amehlo akhe. Athi bavulwa amehlo akhe wabona iingelosi zingizigidi ngezigidi kwintili ababekuyo, zihlala zilindeleke into yokubana zithathe ilizwi lethu esilithethayo zilenze, ngoba silithetha siphi? Sisemandleni, siphezu kwaSathani, sikwi-level engaphezu kwaSathani, sisezulwini. uSathani lithi ilizwi uphantsi kwenyawo zethu. Oonomadudwana, iinyoka, sihamba phezu kwa, siyazinyathela, azinakusenza nto, ngoba sike emandleni kaYesu Kristu. Ngaphandle kwaYesu Kristu asinakwenza nto, ayikho into esinokwazi ukuyenza. So ke siyamdinga lo Yesu Kristu. Uqhuba athi ke kuYohane 14:6 uthi uYesu kuye, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi, akukho namnye uzayo kubawo engezi ngam. Loo nto ke ithi thina simele umbuso wasemazulwini, simele umbuso wamazulwini njengamapolisa xa imele ugovernment, nathi simele umbuso wasezulwini. Loo nto lithi izwi uThixo akho nto anoyenza emhlabeni engathanga wayixela kubaprofeti bakhe bayaziwe, ngoba senziwa
oThixo basemhlabeni. uThixo wawunikela kuthi umhlaba siwuphathe sibe namagunya. Xa ungenayo Yesu Kristu awunayo indlela yokuyovela phambi kwaJehova, awunayo indlela, awunabo ubomi, awunayo inyaniso. So ke ndikubizela kule nyaniso kobubomi, kule ndlela yezulwini, andikubizela ecaweni ngoba icawe ifana nesikolo, iyaphelelwa lixesha. Ngoko yiza kuYesu Kristu wanaphakade ufumane indlela, ufumane ubomi, ufumane inyaniso, ufumane ukwazi uba uyovela phambi kwesihlalo uthethe amazwi amohlulayo uSathane, ube ngumnqobi emhlabeni. Ndiyakucela mntaka yethu kaThixo, sondela ngaphambili. Makuthi ke uthando, uyinceba, ukuvelwa nguJehova kube nawe kunye nothando noxolo lweNkosi Yesu Kristu ngokude bengunaphakade. Amen.